Selam bebiler. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır, çok mutlusunuzdur, çok huzurlusunuzdur. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Biliyorsunuz Türkiye, Almanya, Almanya, Türkiye sürekli gidip geliyorum. Bu arada sürekli soruyorsunuz niye video çekmiyorsun, niye video çekmiyorsun diye. Canlarım, inanın ki o kadar yoğunum ki. Yani ben sırf tarotla uğraşmıyorum. Birçok alanım var uğraştığım, bu bir. İkincisi de benim bir özel bir çocuğum var biliyorsunuz. Onunla da ilgileniyorum. Onun tedavileri var. Onunla koşturuyorum. Bir Türkiye, bir burası. Üçüncüsü de dediğim gibi kendi özel işlerim var, eğitimlerim var ama çekmeye çalışıyorum yani. Gene de yapmaya çalışıyorum ama Instagram'da daha yoğunum, daha aktifim. O tarafa gelirseniz aslında biraz daha böyle haberdar olabilirsiniz. Şimdi bir anket yapmıştım. Ne için açılım istersiniz? Nasıl bir açılım yapayım diye. Eril dişil dediler, konuşturma dediler. Zaten bunları yapmıştım. Zamansız bir zamana niyet ettim. Buradaki kartlarımı özellikle onu söyleyeyim size. Şimdi bana dedikleri işte genel bir açılım istiyoruz biz dediler. Genel bir açılım. Melek Hanım sizden nasıl hani randevu aldığımız zaman geliyoruz. Siz bize genel bir açılım yapıyorsunuz. Onun gibi bize bir genel bir açılım yapar mısınız? Aşk hayatımıza niyetlenin dediler. Ve dediler iş hayatımıza bizi neler bekliyor, neler olacak bunlara niyet edin ve yapın dediler. Ben de aynı şekilde buraya niyet ettim. Şimdi ve şunu dile getirmek istiyorum canlarım benim. Özellikle de çok takıntılı olan kişilerle bu ara rast geliyorum. Onun için hep diyorum ki size bakın takılmayın, tamam mı? Takılma, geç git yani. Takıldığın olaylar hem sana psikolojik sıkıntılar verir, aynı zamanda da seni rahatsızlandırır, hastalanırsın. Zaten hastalanıyorsunuz da yani. Çok bir şeyleri fazla kafanıza takmanıza gerek yok. Olmuyorsa, size zarar veriyorsa, size iyi gelmiyorsa, bu ne olursa olsun orayı terk edip uzaklaşmanız gerekiyor. Anlatabildim mi? Özellikle bakın evli olan kişiler. İşte evliliğimle mutlu değilim ama benim manitam da var. İşte ben öyleyim, ben böyleyim. Şimdi özellikle şunu tekrar dile getirmek istiyorum. Ben karmadan korkarım. Korkarım yani, gerçekten korkarım. Onun için de şunu çok iyi bilirim ki kime ne yaparsan onun karşılığı alırsın. Bu iyiliktir de kötülüktür de. Onun için evren ne diyor size? Doğru yaşayın, düzgün yaşayın, iyi niyetli olun. Ama işte bunu başarabilen, yapabilen kişiler çok böyle değil yani. Az. Özellikle de günümüz şartlarında. Şimdi herkes zaten ne yaşadığını, nasıl bir şey yaşadığını farkında bile değil. Kimin eli kimin cebinde, tamam mı? Onun için diyorum ki yani ahlaksızlık diz boyu. Artık gelecek nesillere Allah yardım etsin diyorum. Çünkü gerçekten işleri çok zor. Ama ne kadar mütevazi, ne kadar sadeleşirsek, ne kadar hayatımızı düzenli yaşarsak o kadar çok da huzurlu, mutlu şekilde yaşarız. Anlatabildim mi? Yani bunlara çok dikkat edin. Tabii ki bazı şimdi kimseyi buradan yargılama, suçlama gibi olmasın özellikle ama eğer ki bir ilişkide olmuyorsa bunu aldatarak, kandırarak, arkadan iş çevirerek değil de dürüstçe olmuyor deyip yolunuzu ayırıp ondan sonra hayatınıza birilerini dahil ederseniz bu sizin açınızdan daha iyi olur. Anlatabildim mi? Şimdi bakıyorsun adamlara, evde karısı oturuyor, dışarıda sevgilisi var, daha başka konuştukları var. Ayşe olmazsa Fatma olur. Bu bir adamlık değil ki. Bu bir adamlık değil. Adamlık ne demek? Bir kadına sahip çıkıp bir kadınla birlikteliğini ömür billah götürmek demek. Bizim annelerimiz, babalarımız yani daldan dala kondular mı? Yani benimkinde ben böyle bir şey görmedim, böyle bir şey. Onun için diyorum ki yani tek bir kadına sahip olmak kadar, bence tek bir adama sahip olmak kadar güzel bir duygu, güzel bir his olmaması gerekiyor. Bir kere ilişkilerde kafan rahatsa, aşk hayatında huzurluysan bu senin her alanına yansır. İş hayatına da, işte sağlığına da değer gören bir kadın güzelleşir. Kıymet gören bir kadın güzelleşir. Anlatabildim mi? Erkekler de aynı şekil. Eşinden kıymet görürse, değer görürse veya kız arkadaşından diyelim ilişkisi olan kişiden güzelleşir. Ama işte yalan, dolan, entrika, işte aradaki kişiler, aileler, şunlar, bunlar o kadar çok gereksiz şeyle kafamızı meşgul edip yoruyoruz ki hayatımızı. Ve
düşünmüyoruz yani ileriki zamanlarda bu bize ne getirecek, nasıl bir psikolojik sıkıntı getirecek ve artık kimsenin kimseye güveni olmayan bir zamandayız. Anlatabiliyor muyum? Kimsenin kimseye güvenmediği ve kimsenin kimseye de böyle sırtını dayamadığı, aslında ne kadar acı bir şey ama ne yazık ki günümüzde bu böyle. Öncelikle şunu demek istiyorum size, ne olursa olsun, tamam mı? Kimseyi aldatmayın, kimseyi kandırmayın, kimseye yalan dolanla bir şey yapmayın. Çünkü bunun sonucunda ben çok şeye şahit oldum. Dönüyor, dolaşıyor, girdap gibi düşünün. Tekrar bunun ucu size giriyor yani. Onu da belirtmek istedim buradan. Şimdi canlarım, vallahi bir enerji, bir enerji, bir enerji. Bakalım bu arada size bak bir duyurayım. Instagram'dakiler duymadı. Şimdi size burada bir duyurayım. Siz bir duyun. Şimdi ben bir eğitimler almaya başladım. Tamam mı kızçeler? Şimdi bu eğitim o kadar güzel bir şey ki yani bu aslında hem dualarla hem de enerjiyle bir çalışma yapacağım ben. İşte abla benimki gelmiyor, niye gelmiyor? Bunun için isimlere özel bir çalışma yapacağım. İşte abla aramızda, eşimle aramızda soğukluk var. Hop, tamam mı? Size çalışma yapacağım. Ama bunların içeriğinde zaten yapacağım şeyle alakalı video çekeceğim ve göstereceğim neyi nasıl yaptığımı, ama bu bir büyü değildir. Öncelikle bunun altını çizeyim. Benim büyüyle işim olmaz. Onu da tekrar dile getireyim. Şimdi hazırlama aşamasındayım. Bittikten sonra zaten detaylı bir video çekip ince detayına kadar sizle paylaşacağım. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Bakalım şimdi. Bak, benden istediniz ki bir genel açılım gibi abla bir yap dediniz. Ben de bir yapmak istedim bakalım. Öncelikle sizin ruh haliniz ne durumda? Nasıl bir ruh halindesiniz? Nasıl bir enerjidesiniz? Bakalım şimdi nasıl bir enerjidesin? Nasıl bir enerjindesin? Şimdi sana diyor ki bir bütünlük istiyorsun, ama bu bütünlük nasıl bir şey biliyor musun? Yani bu her anlamda bir bütünlük. Yani ilişkiyle alakalı olabilir, aileyle alakalı olabilir. Sende eksik olan şey tamamlanmak diyor. Tamamlanamadığın için de diyor kimseye bir güven içerisinde yaklaşamıyorsun. Kimseyle bir bütünlük ve bir beden olamıyorsun diyor sana. Aslında diyor kendini bir salsan, bir güvensen diyor her şey diyor çok güzel ilerleyecek, ama nedense bu senin biraz da çocukluğuna dayanıyor diyor. Çocukluktan gelen bazı sıkıntılar yaşamasın. Özellikle baba tarafından diyor aldığın bazı sıkıntılar var diyor. Onun için de diyor güvenle alakalı çok büyük sıkıntılarım var diyor. Yani bu eşe güvensizlik, erkek arkadaşına, hayatına girecek kişiye güvensiz, tamamen kendini kapatmışsın diyor. Sana diyor sadece ve sadece güven, ama güvendiğin elleri, tuttuğun ellere çok dikkat et diyor sana. Kendini güvenilir hissettiğin anda diyor kendini bırak diyor sana ve bu şekilde atlatabilirsin anca bu durumu deniliyor. Peki bakalım geçelim açılımımıza. Şimdi burada da inşaat var, tık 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 tak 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 olabilir. Öncelikle size bunu bir söyleyeyim. Buraya bir boş kart gelmiş. Şuradan bir tane sizin için seçeyim. Şimdi diyor ki aşk hayatınızla ilgili. Şimdi üçlü vadelerdir. 3 aydır diyor sıkıntılı bazı enerjiler var. Bakın kim ne enerjini tutuyorsa, tamam mı? Ve bırakmanız gereken bir zamandasınız diyor size. Eğer ki diyor bırakacağınız şey bir ilişkinizse diyor ki burada ilişkiyle ilgili baktığımıza göre bu diyor bırakırsan diyor çok güzel kapılar açılacak sana diyor. Şimdi kalbine dokunamıyor herkes senin. Bu kişi senin kalbine dokunduğu için de diyor sana bu senin bir dünyan olmuş. Ama dünyan olmuş ama diyor şimdi bu dünyanın içerisinde eğer sana sıkıntı veriyorsa, bunun içinde yalanlar varsa diyor, bunun içinde entrikalar varsa diyor, üçüncü kişilerin müdahalesi varsa burada bir duracaksın diyor sana. Bağımlılık yapmayacaksın diyor ve yapmayacağın bir süreçe de gireceksin zaten diyor sana. 3 hafta, 3 gün, 3 saat içerisinde diyor bazı şeylerin artık farkına varıp diyor bir bekleme enerjisinde görüyorum sizi. Siz de artık tamamen enerjinizi kendinize çekeceksiniz diyor. Özellikle su grubuysanız diyor, tamam mı? Depresyondasınız diyor. Kendinizi çok kötü hissediyorsunuz diyor. Ve depresyondan da diyor kendinizi kötü hissettirdiğiniz için de kendinize olan özgüveninizi tamamen aşağı almışsınız. Bakın su grupları balık, yengeç, akrep.
Artık diyor bak bu yola devam edemezsin diyor sana, tamam mı? Edemezsin yani diyor. Bu yola gidemezsin diyor. Bu yola gidersen eğer diyor. Sonra diyor sana bundan diyor bak birinci ayların 15'i gibi diyor daha çok bir sıkıntılar yaşarsın diyor. Zaten bunun farkındasın. Sen niye gideceğim diye illa bir diyor ilerliyorsun ki diyor sana. Bak ailen varsa diyor, çocukların varsa buna odaklanman gerekiyor diyor. Şimdi ruhsal bir çöküş var burada arkadaşlar. Yani ruhsal bir çöküş de diyor artık bu bir şeyleri sırtında taşıyamıyorsun diyor. Bu taşıyamadığın şeyler seni o kadar çok yoruyor ki diyor. Çünkü tek başına çok mücadele etmişsin çocukluğundan beri diyor. Rüyalarına dikkat et diyor. Sezgilerin, hislerin kuvvetli diyor. Rüyalarında her şey sana anlatılıyor aslında diyor. Çok rüya görmüyorsun ama gördüklerin de genelde çıkıyor diyor. Şimdi sana diyor ki üzüntüyü, kederi bir kenarıya bırakıp diyor bak bağlılığını da artık diyor bir yere bırakıp diyor hak ettiğin hayatı, hak ettiğin sevgiyi, hak ettiğin ilişkiyi istiyorsan niyet edip yoluna bakacaksın diyor sana. Ve bu da diyor Nisan ayının 8'i 9'u gibi diyor yeni tanışmalar olacak diyor. Bak belki de bir profesyonel yardım alabilirsin dengeni kurmak için. Çünkü tek başına yapamayacağın bir süreçtesin diyor sana. Çünkü beklentilerin olmadığı zaman diyor aşk ilişkilerinle alakalı diyor ve bu kişiyle alakalı diyor sürekli diyor dönüyorsunuz ve gitgelli bir ilişki diyor. Bak geliyor sana diyor ki beni affet, sen bunu affediyorsun, giriyorsun gene o döngüye. Ondan sonra bu geri zekalı geliyor, tamam mı? Başka şeylere odaklanıyor veya ailesidir şuyu budur diyor senin hayatını karıştırıyor. Ondan sonra tak senin psikolojin gene bozuluyor gidiyorsun diyor. Bak gene bekliyorsun diyor. Bak bu adım atacak. Bu ayın sonuna kadar adım atacak, buraya yazıyorum. Fakat diyor sen bunu affedersen, tamam mı? Gene aynı döngüdesin. Onun için sana diyor ki bu affetmeleri artık bu vaatleri bir kenarıya bıraksın. İcraat olayı var ya bak ben icraata bakarım. Ben kesinlikle lafla benim karşıma gelecek ne adamı ne kadını takmam ben. Ne diyor bu ya derim. Ben icraata bakarım. Bak buradaki gibi. Derim ki bak arkadaş al. Bak ilgisizim, alakasızım mesela örnek gösteriyorum. Bana bunu ispatla tamamdır yani. Ve sana diyor ki huzur istiyorsan diyor. Bu engellenmiş kişiyi diyor. Bak bazılarınız da engellisiniz diyor. Tamam sizi yoruyor diyor. O zaman bırak engelli kalsın. Niye bunu hayatına dahil etmeye uğraşıyorsun ki? Niye İlla bir hırs içerisine girdin diyor sana. Aslında senin yalnız kalıp ikinci aya kadar diyor bir ruhsal durumunu düzeltmen lazım. Kendini iyileştirmen lazım. İnanın ki diyor daha iyisi, daha mükemmeli, daha güzeli karşınıza gelecek diyor. Ve zaten diyor yeni tanışmalar var burada. Özellikle aslan, koç, yay, tamam mı? Akrep, bak oğlak, boğa, balık bunlar hepsi diyor yeni bir döngü içerisine girmiş. Bu değişimi artık kendileri kabul etmek zorundalar. Eğer etmezlerse diyor evren vura zaten öğretiyor size diyor. Anlatabildim mi? Onun için diyor yorgun olmak istemiyorsan, halsiz olmak istemiyorsan, yeni bir ilişkiye adım atmak istiyorsan, daha iyisi, daha güzeli hayatıma dahil olsun diyorsan önce bırakacaksın. Kapattığın kapıyı bir daha açmayacaksın. Yüz göz olmayacaksın diyor. Yoluna devam edeceksin diyor ki öyle bir süreçte olacaksın diyor sana. Sen ilk önce kendi dünyanı bir düzelt diyor. Geri kalan zaten sana sunulacak. Neyden endişe ediyorsun ki diyor sen. Neyden endişe edip de burada bağımlılık yapıyorsun diyor. Tamam mı? Ve sana diyor eğer Başak Burcuysan diyor tamam mı çok şeye potansiyelin var diyor. Ama diyor sen kendi ruhunla kendi içindeki o canavarla cebelleşiyorsun diyor çatışıyorsun diyor. Niye diyor böyle bir çatışmaya giriyorsun ki diyor sana yani anlatabildim mi? Sen diyor bak çoğu şeyi yapacak güce sahipsin ama diyor sana nedense uzun süredir diyor bir durağan bir süreçtesin diyor. İlerleyemiyorsun. Aslında nereye gideceğini ne yapacağını biliyorsun ama diyor sadece öyle duruyorsun diyor sana. Ve diyor ilerlemen gerekiyor. Şimdi çok dayanıklısın diyor iş konusunda ve çalışmayı da çok seviyorsun. Özellikle kendi işin olabilir veya bir iş kurmak isteyebilirsin diyor. Veya da şu var tamam mı bir iş haberi bekliyor olabilirsin tamam mı?
Sana diyor ki birisine çok minnettarlık duyacaksın çünkü sana diyor bir yol gösterecek diyor. Ve senin zaten her şeyi yapabileceğini bildiği için diyor ve korkmadan da sen burada ilerleyeceksin diyor. Şimdi hafızanın çok güçlü olduğu bir süreçtesin diyor. Özellikle de ateş grupları bak. Koç, Aslan, Yay zaten hiçbir şeyi unutmazlar. Öncelikle söyleyeyim sana. Hafızandaki her şey fiksel yani kafanda böyle teker planını programını yapmışsın. Bak bu işle ilgili olur, aileyle veya aşk hayatınla alakalı diyor sana. Zaten diyor bak cesursun, ataksın diyor ama yavaş hareket et diyor. Bu bir geçici süreç diyor. Senin diyor mutlu olmanı diyor istemeyen bazı kişiler var diyor ama diyor bak sen mutsuz olduğunu dışarıya yansı eden birileri değilsiniz yani burada kimle enerjin tutuyorsa. İçin kan ağlıyor ama sen dışarıya gayet ben mutluyum havası yaratıyorsun ama iç dünyanda diyor bir çöküş mevcut diyor sana. Şimdi sana diyor ki özgürlüğünü seviyorsun ve hayatına gerçekten seni sevebilecek, seni sayabilecek bir kadın, bir erkek dahil olsun istiyorsun diyor sana. Yenilenme zamanı diyor. Bakın özellikle ben size söylüyorum. 2. ayda yeni tanışmalar var diyor. Bak Nisan ayında tanışmalar var diyor. Ocak ayında tanışmalar var diyor. Çok güzel ilişkiler başlıyor diyor. Ve dengeli bir şekilde gideceksiniz. Bu kişi zaten sizin ayağınıza kendisi gelecek diyor. Kayıplarınıza üzülmeyin. Geçmişten gelen kişileri diyor. Ne kadar sizi sevse de ne kadar diyor sizi istese de bakın bu iş denenmiş diyor. Bir erkek 3 ay içerisinde rengini belli eder. Rengini belli eden adamla da diyor sen diyor senelerce bir şans vermişsin hiçbir şey yapamamış ben seni seviyorum. Bırak gitsin bakma arkana diyor. Zaten diyor bak sen aşk olmadan yapabilecek bir karakterde biri değilsin diyor ama sana bir gerçek aşk lazım diyor. Sen diyor bu kişiye karşı koyamıyorsun sonra da diyor kendi hayatını kendi yaşantını mahvediyorsun diyor sana. Kimle enerjim tutuyorsa artık. Şimdi bakalım neler bekliyormuş sizi. Şimdi diyor ki illa hayatında diyor kafa dengi birini istiyorsun diyor. Ve geçmişten de bekledikleriniz var sizin diyor. Bak özellikle elinize gelecek toplu paralar var. Birisine biri borç verdiyseniz veya bir miras işleri varsa diyor. Bunlarla ilgili diyor kesin net sonuçlar alacaksınız diyor. Ve diyor 1. aylarda diyor sizin diyor hayatınıza diyor yeni birisi girecek diyor. Ve bu kişi diyor hava gruplarından olabilir. İkizler, Terazi, Kova diyor. Ve diyor gerçekten sizin sevginizi verebileceğiniz bir kişi olacak diyor, tamam mı? Ve ateş element, hava ve ateş elementlerinden belki de siz ateş elementisiniz ve bununla diyor yeni bir başlangıç, yeni bir doğum, yeni bir ilişki diyor olacak diyor. Ve diyor sizi her konuda destekleyecek diyor. Sizi yalnız bırakmayacağı diyor ve aynı zamanda da diyor siz bir şanslı bir sürece gireceksiniz diyor. Bu şans aslında sizin elinizde iyi değerlendirmeniz lazım. Şu anda dönüm noktasındasınız. Bazılarınız da bir yola gitmek istiyor diyor. Gideyim mi, gitmeyeyim mi? Gidersem iyi mi olur, kötü mü olur düşüncesindesiniz diyor. Bakın bu içsel bir yolda olabilir veya gerçekten bir yol aranızda bir mesafe de olabilir aklınızdaki kişiyle alakalı diyor ama diyor size siz bu yola gitmeyi tercih etmeyeceksiniz. İlk önce kendi hayatınızla ilgili kendi diyor çocuklarınızla, kardeşlerinizle, ailenizle ilgili bazı problemler olacak. Onlarla ilgili uğraşacaksınız diyor ve size diyor ki bak şu anda dönüm noktasındasınız diyor. Ve senin işine yaramayan, seni engelleyen, senin hayatında sana sıkıntı veren her şeyi serbest bırakma zamanı diyor. Tam zamanı bakın. Sonra ileride Melek Hanım demişti diyeceksiniz. Burada bir kere öncelikle size onu söyleyeyim. Bir kere çok şükür enerjisinde olmanız gereken bir süreçtesiniz diyor. Bu ayın 19'una kadar diyor. Çok şükür edin. Her şey için oturun kalkın. Şükredin diyor. Olan ve olmayan her şey için diyor size tam diyor serbest bırakmanız lazım. Ters giden ilişkiniz mi var? Serbest bırak. Evliliğin mi iyi gitmiyor? Serbest bırak. Aldatılıyor musun? Serbest bırak. Yalanlara mı maruz kaldın? Serbest bırak. Tam zamanı diyor. Bağımlı mısın? Serbest bırak diyor sana. Tamam mı? Ve böyle bir süreçte olacaksınız. Biraz sancılı bir süreçler sizi bekliyor ama fakat burada bana denilen siz dayanıklısınız diyor. Bak size çapraz okumada. Siz her şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Bu içinizdeki kendinize olan özgüveninizi ve kendinize olan inancınızı yükseltmeniz gerekiyor diyor. Aksi takdirde diyor
Burada biri var bak. Burada bir denyo var, tamam mı? Bu denyo diyor sürekli diyor senin hayatını diyor karıştırıp kenarıya çekiliyor. Şimdi buna bir kere fırsat vermeyeceksin diyor. Çünkü neden? Bu seni diyor bu benim elimde artık diye düşünüyor. Ben nasıl istersem öyle ilişkiyi yönlendiririm diyor. Ama sen buna izin verdiğin sürece diyor kendin mutsuz oluyorsun ve kullanılıyorsun diyor. Şekerim diyor sana, kullanılıyorsun. Onun için diyor bir kafanı kaldır. Bir kendine gel, bir nefes al diyor. Özellikle de bakın burada doğala zaman geçirin diyor. Biraz diyor dışarıya çıkın, biraz böyle kendinize zaman ayırın. Bazılarınızı çok yoğun görüyorum burada. Aile, iş, koşturma, bir de aşk ilişkileri böyle diyor. Ters tapka gidiyor diyor, her şey diyor karman çorman olmuş diyor. Özellikle de bakın bu 8. aydan beri diyor süre gelen bazı sıkıntılar söz konusu. Evliliğinizde de sorunlar var diyor. Ve diyor siz çok şüphecisiniz diyor. Bu şüpheler de diyor aslında boşuna değil ama diyor işte bazı evli olan kişilerin hayatlarında gizli olan şeyler ortaya çıkabilir. Bunlara çok dikkat etmelisiniz diyor. Yani kendinizi güvende hissediyorsunuz ama diyor yani bu güvende hissettiğiniz konu diyor şu, tamam mı? Bazı diyor yalanlar, dolanlar, arkadan diyor çevrilen işler ortaya çıkacak. Ve ortaya çıktığı zaman da diyor yani elinizden diyor çok şeyler gidebilir ve siz diyor ummadığınız bir anda bugünden yarına bir felaket, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor ve bu diyor sizin için diyor hiç de iyi olmayacak diyor. Çok dikkat etmelisiniz diyorlar. Anlatabildim mi? Onun için size burada diyor ki kendi yolunuzu kendiniz belirleyin. Ama bu yolu belirlerken de diyor tamam mı? Dürüst olun. İyi niyetli olun ve yapacağınız her neyse ilişki olsun, aile olsun, iş olsun emek vererek yapın diyor. Emek verilmeden yapılan hiçbir şey diyor hazırdan sizin olamaz diyor burada. Anlatabildim mi? Onun için bakın yorgun, depresyon, sıkıntı, bak ilişkilerde var ya hiç böyle doğru dürüst bir şey çıkmadı yani. Ama diyor bunu yaratan kendinizsiniz diyor. Kendi kendinizi depresyona sokuyorsunuz. Kendi kendinizi diyor tamam mı dibe çökertiyor. Zaten dibin dibini gördün. Hey sana diyorum niye sen daha dibinden çıkamıyorsun ki diyor. Yani kalk bir dikel ya diyor. Neyin dibine sen şimdi bu haldeyken öteki tarafın bir yerleri duyuyor mu? Duymuyor. Peki sen niye bu durumdasın diyor sana yani. Bu nedir bu depresyon? Bak gene geliyor affet beni diyor. Gene kabul ediyorsun burada diyor. Yani kendi kendine olan saygını yitiriyorsun diyor. Onun için sana diyor ki bak ileriye gidersen arkana bakmazsan tamam mı? Ve diyor zaten defalarca denenmiş bir ilişkiyi bana burada anlatıyorlar. Sen bunu denedin diyor. Şimdi sen denenmiş şeyi niye deniyorsun ki? 1 değil, 2 değil, 3 değil. Diyor burada seni yoruyor artık diyor. Yani yoran şeye karşı diyor. Bak bir sevgi, bir duygu, bir aşk, bir tutku. Yani sen bunların hepsini birbirine harmanlamışsın diyor. Yani burada elle tutulacak bir şey de yok diyor. Senin sadece bağımlı olduğun şey vardı. Hep ben yapamam, ben başkasını alamam. İşte tanıdığım olmuyor. Başkasını hayatıma alıyorum ama işte olmuyor, onun gibi değil, onun gibi bakmıyor, onun gibi etmiyor, öyle olmuyor, böyle olmuyor. Kendini bir şartlama var burada diyor. Ya kendini değiştireceksin ya da evrenin tokatını yiyeceksin diyor sana. Bak kendine bir gel diyor, tamam mı? Kendine gel ve artık diyor aşk hayatınla ilgili bir yol çiz ve oraya doğru yönlen diyor sana. Bir kere diyor kendi kendine kalman gerekiyor zaten diyor 2. aya kadar diyor. Bir kendini toparlamak için bir kendinle diyor baş başa kalıp bir kendini dinlemen gerekiyor. Ben ne istiyorum? Ne yapmam gerekiyor? Nasıl ilerlemem gerekiyor? Zaten burada bana denilen şu var bugün. Bakın bu genel bir açılımda. Yani iş, güç, kariyer, maddiyata önce odaklanacaksın. Zaten ondan sonrası tıkır çözülerek geliyor diyor. Önemli olan bunlara odaklanacaksın diyor sana bak. Daha ne desin yani? Daha ne desin? Bakalım. Sana hangi mesajları veriyormuş? Dinliyor musun beni? Nelere dikkat etmen lazım? Şimdi bir ilişkiye savunmasız yakalanabilirsin diyor sana. Bazı hareketlenmeler olacak hayatında diyor. Yeni başlangıçlar olacak diyor. Çok yakın zamanda diyor. Çünkü sen bunu istemişsin, niyet etmişsin diyor. Ve sana şunu uyarıyor.
yalnız. Hayatına gelen kişilerle bir bağ koparma çalışması yapmadıysan diyor gene aynısı gelebilir diyor. Buna çok dikkat et diyor sana ve diyor bak diyor bazı şeyleri şu anda üzeri örtülü diyor. Tamam mı? İstediğin dilek gitsin. Çünkü bir şeyleri çok böyle dilemişsin diyor sana. Ama dilediğin şeyler de diyor böyle diyor tutkuyla, aşkla ilgili genelde olan şeyler. Tamam maddiyatla ilgili de var diyor ama sen bir tek başına kalıp kendin ne istediğine bir karar vermen lazım. Sen kimsenin sığınağı değilsin diyor sana burada, tamam mı? Değilsin diyor. Artık bu durumdan bir sıçra, bir çık. Tamam mı? İçgüdüsel hareket etme diyor. İslerinle hareket edecek zamanın yok senin diyor. Sen mantığını ön plana çıkar diyor sana. Tamam mı? Ve sana diyor bırak. İşe yaramayan her şeyi bırak. Net. Net diyorum sana bak. İşine yaramayan her şeyi bırak ki bırakmazsan bu sana çok büyük bir zarar verecek diyor. Bu zararın da altından kalkamayacaksın diyor. Çünkü bu senin hayatında olan ve senin takıldığın bu kişi diyor gerçekten diyor yani seni dibe çekiyor diyor. Ve diyor sana geliyor diyor iki diyor ağzına bal çalıyor ondan sonra Medcezir gibi git gel Konya 6 saat olayı yapıyor diyor. Bak sen güçlüsün. İstediğin her şeyi yapabilecek güce sahipsin. Çünkü geçmişte de çok sıkıntılar yaşamışsın. İlişki, maddi, manevi diyor. Aileyle alakalı diyor. Ama bunların hepsini aşmışsın diyor sana. Onun için şükür edeceksin ve yoluna bakacaksın diyor. Sen her şeyi yaratacak güce sahipsin diyor. Aldım, kabul ettim beybiler. Sizleri uyanı alın, uymayanı evrene geri yollayın. Şimdi birkaç gün içerisinde de şeyi çekeceğim. Aklınızdaki o denyocukla bir konuşturma yapacağım. Tamam mı? Size karşı olan hisleri, sevgisi, ne durumda, ne düşünüyor, gitti, gelmedi, etti, gelmedi, ne oldu, ne bitti hepsine bakacağız. Tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum ve tschüss.